Hepinize merhaba Hepinize arkadaşlar. merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Puzzle aldık 1000 tane. 1000 bunu tane. ben yapacağım arkadaşlar. Yaparsam da bunun videosunu size atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Yaptıktan abone olmayı, sonra. like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle tarz videolar istiyorsanız bizden ilk baş kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı sakın unutmayın. Benim kanalıma da Evet abone arkadaşlar olmayı. YouTube'da kazandığımız paraları mesela falan kazanıyorsak böyle şeyler yapıp da size video çıkarmak istiyoruz. Ya da sizin istediğiniz videoları çıkartacağız. Evet, kazandığım paraları böyle atacağım ve size video çıkmak istiyorum. Çıkmasını istiyorum. Tamam arkadaşlar. 1000 tane puzzle. Arkadaşlar iki türü vardı. Bu şekilde. çiçekli abi. vardı. Arkadaşlar bu bizim aldığımız, bu ikincisi ama bir tane kalmış bundan, biz de bundan aldık. Arkadaşlar çiçekli çok almışlar ve öyle İstanbul Boğazı gibi bir yer var ya, onu almamışlar ya. Alan var ama 3 almamışlar. tane ve 4 tane mi ne kalmış? 3 tane Bundan kalmış. bir tane kalmış, onu da ben aldım. Evet, açalım. Fiyatını söyleyelim mi? Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar yapmanız için şöyle bir tane broşür çıkması lazım görmeniz için. Çünkü burada öyle Biz şu an yeni açıyoruz ve ilk defa açıyoruz arkadaşlar. Yeni aldık şu an. şöyle anlarsınız zaten. Daha hiç açılmamış paketi. Oh, çok evet şu şekilde. Ve çıktıdan aldık arkadaşlar. Dün fiyat gözükmüyordu. Şu şekilde aldık. Alacaktım ama fiyatı görünmediği için Göstersene bir. Ay yırtmaya korkuyorum valla. öyle yırtmayacağım. Buradan açacağım. İnşallah istediğim gibi. Arkadaşlar bir şey unuttuk. Eyvah. Bir şey unuttuk. Ne? TikTok hesaplarımızı takip ettiniz mi? Evet, benimkisi Yağmur Barbie TV 2 Eneskan Official. Yağmur yazsanız çıkar. Yağmur Barbie TV 2 yazın, bir de öyle deneyin. Resmi yok. Y resmi. Makas getirsene abi. Senin makasın neredeydi arkadaşlar? Makasım kayboldu lan. Kaybolmadı da abim. Kayboldu. Arkadaşlar 2 dakika makas alsın gelsin abim. Al bunu. Evet, Arkadaşlar, hemen buldu. Ben makası kapatır buldu. kapatmaz buldu arkadaşlar. Böyle güzel kesmek istiyorum. Sen de bak o sırada. Oğlum herkesin istediği manzara değil mi? Şuna baksanıza. Çok güzel manzara. Arkadaşlar galiba Kapak resmi. biraz zorlanacağım ben bunu. Herhalde bir haftadır uğraşacağım ya da belli olmaz Şöyle arkadaşlar. bakalım Ben artık. ne zaman bitirdiğimi de söyleyeceğim size bu arada. Amsterdam ilkbaharıymış. Canlı Sen renkler bunu sahibi. göster. Evet Evet arkadaşlar döküyorum. Dök. Şimdi bunu bir yere dökmem lazım. O da benim önüm olması Şöyle gerekiyor. baksanıza arkadaşlar. Şöyle bakın be. Bak şurada neler yazıyor bak. Aa. Bunun neresi olduğunu biliyorsunuz. Evet burada yazıyor. arkadaşlar bunun bir Burada parçası böyle. dur abi. Bir parçası eksik olursa siz yandınız. Hatırlıyor musunuz? Mesela benim izlediğimde filmlerde hep bir ortası eksik oluyor. O değil de Eğer Winter o puzzle nasıl ortası yapacak? eksik çıkarsa Winter puzzle nasıl arkadaşlar yapacak geri şimdi? iade ederim. Winter puzzle nasıl yapacak arkadaşlar bu? Yaparım. Niye yapamayayım ki arkadaşlar? Evet şu an bakıyoruz. Bu video şimdi mi yayınlasın? Arkadaşlar arkasında da değişik bir şey var. Bakın önü böyle ya yapacağımız kısım. Bakın arkasında pardon. Arkasında bir tane Arkası daha. şey yapmamışlar, beyaz yapmamışlar. Dur, bir Bazen saniye. oluyor ya böyle beyaz. Yapıştı mı? Düz oluyor ya arkası. Onun gibi yapmamışlar. Arkadaşlar bu da Türk markası yani. Bir şey bakıyorum. Markası Monik. Türk markası değil mi ya? Türk markası değil, Türkiye'de yapılmış ama. Sen bana Türkiye'de dedin. Türkiye değil. Evet arkadaşlar işte bu şekilde ben Bakayım. bunları yapacağım Yüksek arkadaşlar. kaliteli baskı ve kağıt diyor. Puzzle parça boyutu Arkadaşlar- 20x 23 milimetre. Puzzle boyutu 68x 47 cm neydi? Karemetre doğru. Arkadaşlar ilk baş puzzle'ımızın köşelerini yapmanız gerekiyor. Türkiye'de üretilmiş. Ben bunu böyle bir yere koyacağım ve onu yapmaya Yağmur çalışacağım. Türkiye'de üretilmiş diyor. Bakar Tamam. mısın? Bu ne ya? Evet. Arkadaşlar TikTok Yağmur'un ilk TikTok'un neye kapandı? Teknik arızalar için. O yüzden. Sen onu nasıl yapacaksın Yağmur? Hatta bir kısmını Buna ben... bakarak değil mi? Evet. Ama zor olmaz mı? Yapıyorum şu an. Araştırıyorum bakıyorum şuralara. Çok güzel yapmaya önem gösteriyor. Dur. 0-3 yaş oynayamazmış. Zaten 3 yaşındaki çocuk nasıl anlayacak? 0-3 yaş. Arkadaşlar siz de böyle yapıp kafanızı geliştirebilirsiniz. Ya bunu kaç yaşında yap? 8'den sonra yapabilirsiniz ya. 8 yaşından sonra yapabilirsiniz. Yoksa kafa basmaz mı?
Çünkü normal ya. Eskiden şey yapıyorduk arkadaşlar. Ben mesela 7 yaşındayken ne yapıyordum? Pazardan şey alıyordum ben. Yapboz alıyordum böyle ağaç Küçük. ormanlı falan. Küçük böyle arkadaşlar. Onlar küçük alıyor. Biliyorsunuz çocukken Küçük değil, yapmamız. hayvan gibi büyük böyle. Şey öyle puzzle yapıyorduk. Pazarda satılıyordu eskiden. Şey arkadaşlar ben küçükken yani küçük puzzle'lardan alıyordum yani o kadar küçüktüm ki. Yani güzellerdi bunlar ama değişik bir şey. Arkadaşlar ilk baş ayırmanız gereken şöyle alt düzleri yapacaksınız. Bir çerçevesini yapacaksınız. Sonra içlerini böyle böyle devam edip yapabilirsiniz. Ama öyle daha kolay oluyor benim anlattığım şekilde. Bu markayı bilenler var mı arkadaşlar? Şöyle marka. Ben bazı parçaları birleştiririm 1000 tane arkadaşlar. puzzle varmış. Ama 1000 tane puzzle çok ya. Ben şu an çerçevesini araştırmaktayım da altında böyle bir şey çıktı. İyi ki de buraya dökmüşüm arkadaşlar. Altında toz çıktı. Herhalde bunların hayır şu ayrılıyor ya onların şey Bu parçaları. nasıl bir şey? Aa yanlış olmuş. Bak bunu ben arkadaşlar birleştirdim. Bu nasıl olacak? Dur bir saniye. Bunu yapman için kafan olması lazım. Baksana şöyle. Yapman lazım. La la la. Burası neresi Yağmur bak? Şöyle göstereyim. Bir dakika. Buralar neresi şöyle? Buralar galiba. Orası olması için köşe. Bak bak buradan da bakabiliyorsun. Tamam da şimdi buralar... Köşesi olamaz illa. Ortalarda bir yerde. Nerede böyle bir çiçek? Şuradadır. Şuralarda bir yerdedir. Emin misin? Arkadaşlar ben de Hayır. bisikletin tekerleğini yaptım. Pembe bisikletin tekerleğini yaptım. Şu şekilde parçalarını buldum. Hayır ya. Pembe bisikletin. Bak şu mesela bu bunun. Dur öbür tarafını sanırım arkadaşlar. Yok. Herhalde bunu yapmasına babam da yardımcı olabilir bana. Çünkü benim kafam fazla basmaz. Aslında yaparım ben bunu. Aa, tamam. Arkadaşlar bu da yan köşesi. Şu tarafı. Siz göremiyorsunuz tabii ben abime gösteriyorum. Şunu mu? Yan köşesi dediğin. Abacım. Neresi ki? Şuralar mı? Evet. Şu taraf bak. Ha, Şu taraf, şurası. şu taraf, şu taraf abi. Ha, Şu taraf yapacağım şimdi. orayı. Çerçeve şeklinde siz yapsanız daha iyi olur. Ben eskiden beri puzzle oynamadım ve sevmiyorum puzzle oynamayı çünkü kafa yoruluyor. Beyniniz çalışıyor. Böyle hani bazı çocuklar hemen yapıyor. Akıllı. Baksana 1000 tane diyorsun. Şuna bak. Arkadaşlar göstermek istiyorum şu an müsait değilim çünkü. Göstersek mi şöyle? Bilmem. Bak bak. Kamerayı şöyle alayım ben. Durdurayım 2 dakika. Evet. Oy. Kamera. Kamera düşüyor. Kameramız Tamam. biraz sıkıntılı düşüyor çünkü. Gösterdik. Bayağı bir zor. Arkadaşlar Enokan kanalında basketbol keyfi diye video çekiyordum ya. Onu çekemeyeceğim artık. Niye? Çekemeyeceğim neyse. Ben de niyesi ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Aşağı yeni taşınan birisi oluyor ya. Doğru. Arkadaşlar köşelerini falan maviliklerini ayırmamız lazım. Evet arkadaşlar. Böyle bu marka ilk videomuz defa da gördüm ya. böyleydi arkadaşlar. Evet İstersen sonunu arkadaşlar. getirelim. Tekrardan reklam yapalım burada. Almak isteyenler alabilir. Evet. Arkadaşlar puzzle'ları siz yapabiliyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum ama yorumlar kapalı doğru. Enes Kan kanalını da kapatıyorum yorumları. Burası da yıldızın tam ortaları buralar. Şu şey güneş oldu ya. şekilde. Şu şekilde. Bak yarısını vermişler bak bak bak. Şuradan yarısını vermişler gördün mü? Evet arkadaşlar 9 dakika oldu şu an videomuz. Güzel bir şey ama. Ben yapıyorum abim konuşuyor şu anda. Arkadaşlar bir de şey vardı. Çünkü öyle. A101'de. Neydi? Basketbol vardı ya. Öyle parmağını atıyorsun basket atıyor kendi kendine. Bence Oraya biraz- zıplıyor. Değişik saçma oldu. Bence güzel. Babam bile beğendi. Bizde zaten basketbol var. Daha neyine gerek var ki yani. Değil mi arkadaşlar? Yani. Evet. Gereksiz yere almayalım bence. Niye alacağız? Canlı renklere sahipmiş. Şu şekilde gökyüzü burası. Videomuz bitti arkadaşlar ve videomuz bitti şu an. Dakika oranımız geçiyor şu an. Dakika ne zaman olursa o kadar da yüklenme şey oluyor arkadaşlar. Zor video. oluyor. Zor oluyor.
Bilgisayarlarda 5 saatte yükleniyor ya video. Yani o kadar da zor. Montaj, sonra böyle edit falan yapıyorsun ya. Onlardan çok fazla yiyor. Ve bu sıralar ben edit yapmak istemiyorum arkadaşlar. Montaj falan yapmıyorum videolarımda. Normal atıyorum video. Eskisi gibi böyle her şeye emojileri falan koymuyorum arkadaşlar. Çocuksu gibi. Çocuğum ama yine yani böyle her yere şey koyuyorlar ya, emoji koyuyorlar ya, sevmiyorum ya. Eskisi gibi değil. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Yağmur'un TikTok'una takip etmeyi unutmayın. Yağmur Barbie TV hala duruyor ama bulabilirseniz takip edebilirsiniz zaten. Yağmur Barbie TV 2 hesabı TikTok'ta. Enes Kan Official arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Ben yapıyorum. 500 takipçim vardı, 368 oldu. Azaldı. Azaldı. YouTube Bazen kanalımıza yanlış abone olmayı, olabilir. bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoyu bitirelim. Hadi bay bay. 11 dakika oldu. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Şöyle kapatayım. Şöyle mi dersin? Şununla kapatayım. Karar veremedi abicim.